Sve čestitke, odakle ste krenuli, koji je cilj, koja je misija? Pre svega se zahvaljujem predstavnicima sredstava javnog informisanja što na ovaj način pridaju značaj ovom poduhvatu koji ima humanitarni značaj. Krenuo sam na poduhvat 3. septembra iz Kragujevca sa ciljem da u Budvu stignem 55. dana, čime bih postavio novi Guinnessov rekord u broju uzastopno istrčanih punih maratona. Definitivno u ovom poduhvatu mi prevashodni cilj nije Guinnessova medalja, moji motivi su sasvim drugi. Moj cilj je da na ovaj način promovišem sportski potencijal osoba oštećenog vida i svih osoba sa invaliditetom, da promovišem sportski centar Iskra u Kragujevcu kao jedinstveno zdanje na Balkanu i zadužbinu, odnosno javno dobro koje pripada svim građanima Srbije. Pošto sam pohađao školu za slepe i slabovide u Zemunu, koja je jedina škola tog tipa u Srbiji, moji drugovi i saradnici su rasuti širom naše zemlje. Mislio sam da mi je kao upravnik sportskog centra Iskra više mesta na drumu, da na ovaj način predstavim sportski potencijal i da odem u sve gradove, da priđem svim korisnicima usluga centra i da posredstvom vas, posredstvom sredstava javnih informisanja, ova informacija dopre do svih budućih korisnika. Stoga mislim da će moj uspeh biti veći u tome ako Iskra bude puna sportista, ako ona iznedri nove šampione, nego ako se ja okitim Guinnessovom medaljom. Guinness je jednostavno magnet za ljude da ovome pridaju veći značaj, jer ako bih odlučio da trčim iz 100 maratona, možda bi neko mislio da to radim iz okolice. Ovako to ima neki smisao. Hvala vam što na ovaj način pomažete da informacija stigne do onih kojima je namenjena. Ovo je 27. maraton koji trčite. Da li imate evidenciju koliko ste do sada prikupili sredstava? Da, evidenciju imamo. Prva kompanija koja nas je podržala je Delta Holding. Delta Holding je i zadužbinar naše Iskre. Grad Kragujevac je dao institucionalnu podršku pošto je opredelio građevinsko zemljište. Forma Ideala je uplatila 50.000 dinara. Rotary Distrikt Srbije i Crne Gore nam pruža logistiku i za sada je to. Novac će tići? Novac ćemo iskoristiti za kupovinu specijalne sportske opreme i pomagala i rekvizita za sportiste sa invaliditetom. Reč je o sportskoj opremi koja se ne proizvodi u našoj zemlji. To su pre svega zvučne lopte za fudbal i golbal slepih, za pikado na zvučne mete, za kolica u košarci za osobe sa fizičkim invaliditetom, za opremu za sedeću odbojku, a sve to sa ciljem da kolektivne paraolimpijske sportove konačno dignemo na viši nivo i da naša zemlja ima predstavnike u kolektivnim disciplinama, pošto već nekoliko paraolimpijada protiče bez naših kolektivnih sportova. Ovu priliku koristim da čestitam svim našim kolegama koji su u individualnim sportovima osvojili odličja i time se vratili kao veoma uspešan nacionalni paraolimpijski tim. Gde ste bili do sada, mislim, trčali i nakon Zaječara, gde se ide? Sutra, trčeći ka Boru, u 28. maratonu će na polovini 28. maratona simbolično biti polovina celog poduhvata. Koliko gradova ste već prošli, da li je naporno? Pa ovako, danas je 27. maraton, minus 3 dana koja sam trčao u Kragujevcu, pošto smo to uradili u jednoj pauzi, da smo se malo vratili kući, znači 24 grada smo do sada prošli. Velika je podrška, evo vidimo u Zaječaru, sjajno smo vas dočekali, ima tu i mališana i omladina. Ja sam prosto impresioniran, mislio sam da će Zaječar biti jedna od tačaka koju ćemo proći, da ćemo eto biti samo neko breme domaćinima iz Rotary kluba koje će nam obezbediti smeštaj i ishranu. Međutim, dogodilo se mnogo više od toga. Iskoristio bih priliku da vašoj sugrađanki Daci koja trči maratone se zahvalim, pošto je danas sa mnom istrčala pun maraton od mog starta do cilja, i svim mališanima i atletičarima iz Zaječara koji su nas dočekali negdje, pri Zaječaru i trčali sa nama. Hvala i svim građanima koji su nas pozdravljali i naravno svima vama koji ste ovde da ovu informaciju podelite sa javnošću. Hvala puno, sreće. Bilo je prelepo, znači oduševljena sam samim njegovim poduhvatom, samim tim što je rešio to da odradi. Drago mi je ako sam mu iole malo pomogla ovog dana, bilo je stvarno lepo i jedno novo iskustvo.